Evet abi. ...7.20. 7.020. Fonlama yapmayacağız o zaman. Hı? Yapacağım. Kaçak test mi? No leakage. As you see. Tamam. Sesi duyuyor, sesi söylüyor. İyi tutan bak burada bak. Gel buraya yanaştır, yaklaştır. Telefonum azaltıyoruz yani. Kaç geldi? 699'a kadar düşüyor. Ben de göstereyim mi? Tam 92 metre. Aynen. Ver bakayım metre. Opel 90 değil abi. Aldın mı? Olacak. Ne oluyor? Dur abi çekiyorum. Şimdi tamam. Çekiyorum ben seni. Tapaları da getirsene.
Kaç gelmesi lazım? 12. Hı? 12. Oldu mu? Kaç gün? Tamam değişik. Yok, az değişik diyor tamam mı? Az değişik. Sen 12'yi çektin değil mi? Toplama pozisyonuna getirince abi. Should be 12 distance after tap. Adesso abbiamo montaggio? Te ne dico Adesso abbiamo montaggio. Saç. Si, signor. Certo, Yani, certo, certo. Ben sana diyor muyum? Montaj edebilir miyim diyorum. Posso fare montaggare? Eh? Allora. Adesso prima. Quinti. Secondo, terzo. Forza. Cinque. Stanno a finire. Capisci? Ne olur sizde? Vuitton. Şey gider mi? Stanford'a mı? Başka olmaz abi. Alt tapası mı? Sadece. Com test bench for unit pumps. Com test 1600.
Bak şunu açayım. Kaç olması lazım? 9. Çok geldi. Bir şey olmaz. Bir şey işte. Sonra ayakların içerisinde şeye verebiliyoruz. Böyle gösteriyor. Hepsi burası. Stabil olarak da. Oraya geçtikten sonra ikinci sefer aralık kırmızı oldu. Ağzını boşaltmadı ya. Bir daha mı ölçüyor şimdi? Bir daha mı ölçüyor şimdi? Bütün aralıklarını ölçüyor. En son liste çıkarıyor değil mi? Bana şöyle bilen yaparsın en son. Öyle değil mi? Sıfır onda bir yani, onda bir şey olmuyor. İkinci kez bir de ölçtük düşüyoruz yani. Listede kırmızı mı çıkacak o? Hepsi yeşil yansın Ömer'im. ya. Ömer'im ben. Bir şey olmadı. Oraya bir de taraftara. Saniye. Şöyle. Orada saniye. Sıfır onda bir ya, bir şey olmuyor. Onu kırmızı oluyor. Yüksek şimdi o saniye. Yerlerini eksik olsa da haber ondan yatarak. Üstüm diye okudum. Saniye doğru okuyacak bana. Değil mi? Tamam. Sonra düşündüm, çalıştım.
Direkt şeyi yazdırıp tamam. Yeşil mi yeşil.